inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batan-on, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hinpag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batan-on, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, an banungan, an kugita makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita,
an banungan, an kugita makapyuton, an banu madinagit mo. Mga sangsayan, adina ang nasayaw, hankulat sa mayur.
Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dabog ngan may sinsilyo pa, may binutok na inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuhaplasa, nag-aarighin pagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan gipausa, kay an lagas nag-iba an forma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banug madinagit nun. Ay nakikita, an
banungan, an tugita makakyuton, an banug madinagitnon. Magkasansayan, adina,